Tam sim no ces tab tom pib xa qaib mus rau puag nram teem Nyab Aj na. Nej cov phooj ywg uas nej ho hu hu rau kuv hais tias seb los xa tau muaj tsheb xa no ces xa tau qaib rau nej nyob rau Nghệ An, Kỳ Sơn Nghệ An no ces yav tas los kuv nrhiav tsis tau tsheb li yom. Nrhiav lub twg los lawv tsis kam pab kuv xa li ces no kuv niaj nrhiav tsam no kuv nrhiav tau ib lub tsheb ces kuv yuav xa mus rau npawg Cai xeem Lauj nyob rau Kỳ Sơn Nghệ An na. Kuv tus laus no yog tus laus uas tsaib no kuv dib dib tau qaib qus, qaib qus tuaj sai sai tuaj zoo zoo. Ces kuv tseg ob tug, cov tsaib no ces tseg ob tug xwb. Npawg Cai ho taij taij no ces xa ib tug mus rau npawg Cai, kuv tseg ib tug cov dib. Cov me nyuam ntsuag laus xyoo no los kuj coob kawg, kuj coob kawg, ob peb tus zoo thiab qus thiab. Nej cov npawg uas nej ho pom kuv lub YouTube kuv tuaj tso qaib qus qaib dib no los nej leej twg ho nyiam tus twg los hu rau kuv. Tsam no ces kuv nrhiav tau tsheb xa tuaj lawm, ces leej twg nyiam no los kuv ho xa tau na. Nyuaj rau thaum uas yus nrhiav tsis tau tsheb xwb, ho yog nrhiav tau tsheb lawm ces yeej xa tau kawg li. No ces kuv xa rau npawg Cai xeem Lauj nyob rau Kỳ Sơn Nghệ An. Npawg Cai na, no yog kuv na. No npawg Cai na. Người nhận lẩu Á Cai, Kỳ Sơn Nghệ An. Txoj kev no ces txoj kev đường quốc lộ, kuv nyob rau ntawm lub ngã ba ngã tư đường quốc lộ no na. Kuv ces mus nov rau pem, kuv nyob rau sab tom no, kuv nyob tom sab no na. Txoj no, ceg no ces mus nrov rau pem Sơn La, ceg no mus nrov rau Sơn La na. Txoj no ces mus nrov rau pem Hmoob toj siab lawm. Kuv nyob chaw qes xwb. Ntawm no txoj kev mi tooj pem no ces mus nrov rau puag pem Hmoob toj siab lawm. Txoj rov nram no ces yog txoj mus rau Hà Nội, txoj tuaj mus rau Hà Nội na. Ces no mus Hà Nội lawm. Lub hav zoov uas kuv nyob ntawm no ces yog lub hav zoov uas rừng đại tướng Võ Nguyên Giáp na, lub hav zoov hlob đại tướng Võ Nguyên Giáp. Puag thaum ub Nyab Laj lawv chống Pháp chống Mỹ ces hlob đại tướng lawv nyob rau lub hav zoov no. Ces nim no lub hav zoov no ces lawv muab ua ib lub khu du lịch, khu du lịch rừng đại tướng Võ Nguyên Giáp. Kuv nyob hlo ntawm lub hav zoov no nkaus ntag. Lub hav zoov no ces yeej tuaj nram kev tsheb no, npuas nkaus kev tsheb no, tuaj no mus no nto plhawv puag pem Hmoob toj siab qab tsib taug. Ces lub hav zoov ntawm no ces muaj li uas 20 hecta. Lub hav zoov no dav 20 hecta. Ib co ntoo txwj ntoo laus xwb na. Kuv nyob hlo no. Ntawm kuv no ces tua si no mus rau Sơn La lawm. Mus txog Sơn La ces li mus Sơn La mus rau Nghệ An. Kuv nyob los ntawm pem txoj kev ploj pliag no rau sab tod xwb na, nyob ze ze xwb. Hnub no ces pib xa qaib mus rau npawg Cai na, npawg Cai. Koj yuav yuav kuv peb tus qaib, tsaib no koj hais hais kuv los txog xyoo no los kuv nrhiav tsis tau tsheb xa qaib tuaj rau koj li ces koj twb poob siab tag lawm yom. Tiam sis tsam no ces kuv nrhiav tau tsheb lawm. Hnub no kuv pib xa qaib tuaj rau koj na. Es nej cov phooj ywg uas nyob rau Nghệ An los yog nyob rau puag nram Đắk Lắk Đắk Nông, nej leej twg nyiam kuv cov qaib qus qaib dib, cuab qaib qus tuaj zoo no los nej nyiam tus twg hu tau rau kuv, deev muam qaib qus. Tej zaum zaum no kuv yuav xa tau rau nej lawm yom.